teman, kita pasang si Dharma ya teman-teman, dan turun nih ya. BL-nya ada di sini, pohon sawit depan ini teman. Ada nyalinya juga BL teman. Pada di bawah si Dharma nih. Ada ginting kita ini kan.
atasnya nih ya, pohon rambutan tepat di sini tadi teman-teman. Pas di atas Mikat ini teman-teman, BL-nya. Lokasinya.